cherapdun tha. Do-an atum sitame. La sandal chepon non de. Lason karkum pen loksi alangli abangke chohang chorek pensi apok chepangrenglo lasi. Ningduk meme anpin. Hey. Bye bye. Bye bye lo dei. Tata dei. Ta. Lason lo don marli. Lason pen loksi chohang chorek lo lasi ha. Borkok an yet kera. Si ningduk meme. Lason pen loksi alangli ke chohang chorek. Chao cho mana? Chao nang bonai pipo dei. Na, apok chepangreng lasi neli pudam abangke kangtung abangke kethe keding ba CM, EM, CEM kadokave, Karbi Anglong MAC, MP alanglitum aphan choningri athe abangke alangliphan isi mesen avarsai pi asong atum sitame pine, arloso pimar ba koryang atum sitame, Orunodoi pusitame pipon un lasi alangliphan pusitame Orunodoi kipipon pante alangliphan sitame ilitum, kethe keding atum sitame rap ponpo asonte neli ahin pen, aklong pen ning sampikji. Lasi ilitum, jongsi labangso akerap ilitum jongsi pipo te alangli chohang chorek pusitame alangli abangke, damjok plotpo, non ason damjok plotpo adokan adokan. Hello family, welcome back my YouTube channel. Amatsi pini abangke. Hello punon to don atum aphan. Hello. Hello di. Amat pini abangke, alangli abangke ni, dak neli dokan angbor, amatsi alangli hirjume pen sitame ilitum longponpo lasi, alangliphan amen akur arju sina. Nangmen ason lo ko? Vida. Vida di. Nang rong ke? Tangwai. Amatsi alangliphan ke chinine abang avelo, lasi pini nelitum adokan angbor lo, amatsi nelitum sitame ning kangsam pen pajirdunpo, lasi, video le kecheng pen kejut langdun nang de ho. Pune ko pilong, pilong lo nangpo ke? Ning kangsam pen. Ning kangsam pen di. Ton. Nanglun po dei. To, ave bo ko? Bang deka. Oh, lalo dei ni nangthanpo. Bang bang nang dei, dak ke ili Karbi adokan lo dei. Oh, alangli ke, akeng pusitame meme, amatsi alangli kedam kadokave sitame ilitum chiniponpo lapen prai social media along sitame alangliphan ke thekpon longlo, amatsi neli sitame labangso neli restaurant angbor amatsi neli, video sitame selam ponlo, lasi neli ethe ba sorkar rat aphan sitame neli ahin pen choningri athe abangke lalo je non ason alangliphan sitame lapu-an akesung choklem chodam puta thekthelo lapen chohang chorek pen loksi alangli pok abangke chepangreng-iklo. Oh, nanglelo. Si neli asapso pen aphan choningri abangke lalo je jitu alangli ke nangmen koson meng de ko cheten de suda? Vida. Vida di akur ke? Akur ke? Ronghang. Ha? Ronghang. Ronghang. Oh, ne ta Hanse ko dei, itum ke isi avelo dei, janglo amatsi. Ka todun lun po dei amat, ke lalo je, ilitum prai, alangphan ke social media along sitame itum theklongpiklo ba kerap pu abangke neli kethekdun long kom lang lasi. Ilitum Karbi angbong lapuson akesung kepu alangli ke ari akeng ba alam sitame, nanglitum arjupon longlo alam sitame bai-o-e lasi. Ilitum non kacherapdunji ba kenangsot abangke alangli chohang chorek lok pensi alangli apok chepangrenglo lapen hem rit ke koson lo ko nang hem ke? Mason. Mason lo di, lasi chohang chorek lo pen loksi alangli, apok chepangreng lasi neli pudam abangke kangtung abangke kethe keding ba CEM, EM, CEM kadokave, Karbi Anglong MAC, MP alanglitum aphan choningri athe abangke alangliphan isi mesen avarsai pi asonte neli ahin pen choningriji, kethe keding atum sitame pine, arloso pimar ba koryang atum sitame, Orunodoi pusitame pipon un lasi alangliphan pusitame Orunodoi kipipon pante alangliphan sitame ilitum, kethe keding atum sitame rap ponpo asonte neli ahin pen, aklong pen ning sampikji. Lasi ilitum, jongsi labangso akerap ilitum jongsi pipo te alangli chohang chorek pusitame alangli abangke, damjok plotpo, non ason damjok plotpo adokan adokan bang kangton kangthi ta dopo lapen bang kangchek kasorsa sitame dopo ilitum lasi, oh, labahai pachohang pachorek ridetji pen jongsi sorkar pen jongsi akerap pilo pusitame nelitum sitame ning sampo lasi, non neli choningri athe abangke lalo lasi sorkar along labangso alam ardi pi pen neli video kelang pen jongsi share lapen, social media along pachethangthu, ansose pachethangthu pote neli ahin pen sitame ning sampo lapen CM, EM, MP, MLA, MAC lahai atum sitame thekponlong pen neli lam ardi pi pen jongsi alangliphan kerap pidam pote neli ahin pen sitame ning sampelo lapen rat sitame ning sampo pusi neli ahin pen ning chethelo. Lasi pini video abangke lasi neli PPC kelodun ma labangso video sitame nangklangponlo neli rapdunpo dei ha. Chao cho mana? Chao nangbonai bipo dei. Na chopon detnon dei mate. Chirpo te mo chono dei. Lalo. Amatsi nelitum chao sitame lopo lapen tangka abang pute do-e sitame neli ahin pen ning kangsam pen asapso bak pidunpo lalo. Si chao bonai pipo dei. Chohong cheno dei. Ta. Non abangke chao bonai pipo. Chao si lo ma chicken chao lodunpo. Bonai pipo kecho ahormu kedo sitame. Pi ha ko? Borkok asor ha? Oh. Hapu ke Borkok asor pilo hala pu ke? Ta, ta. Tuk neli lapu-an, angbong jongsi lapuson arvi akeng sita meme me lapen alam sita bai je pensi lapuson churing churek avarsai keklem nang ke lasi ningduklo, lasi labangso video neli lam ardi pi pen MAC, CEM, MLA, MP kadokave kethe keding Karbi Anglong angkang angbong, labangso video theklong pen chak kerap pi pote neli pen sitame, ning kangsam dopipo lapen rat akanghon sitame alangliphan pinon lasi. Nangburver vek ning dei. Dei. Nangburver ko dei nonke. Nelitum abong tin nangbur sitame nelitum, kerap abang pidunji asapso do-e sitame. Neli dukan kevang pen ning sampiklo dei. Choro parpiklo dei, bang rang dei. Alangli men ke, koso Bida, Bida pu dei, Bida Ronghang, arong abangke Borkok dei. Borkok pi arong lo ko? Oh, arong. Kro arong. Oh, alangli men ke Bida Ronghang lapen arong amen abangke Borkok Kro arong. Oh, lalo. Lasi humri dam-ik tha don marli jongsi komane ning kangsam pen jongsi kerap abang ning hang do pulote humri dam-ik tha, lahelo address abangke. Oh, Borkok Kro arong. Amen abangke Bida Ronghang. Halo, la chao choponnon dei. Pen ke poisa abangke pu nangpalo nang dei. Do-an sita. Saso ya sita dei. Halo dei. Choponnon dei. Oh, la chao ta choponnon. Pensi poisa sitame neli la asapso do-e sitame neli ta non la prai dokan chiphri daklo, amatsi neli ta pan selling u-e lang non non. Non si chikim nang mati. Alam ta bai belo don marli lapen akeng sitame ningduk meme. Si cherapdun tha. Do-an atum sitame. La sandal chepon-etnon dei. Lason karkum pen loksi alangli abangke chohang chorek pensi apok chepangrenglo, lasi ningduk meme anpin. Dei. Bye bye. Bye bye lo dei. Tata dei. Ta. Lason lo don marli. Lason pen loksi chohang choreklo lasi ha. Borkok an le ke. Si ningduk meme. Lason pen loksi alangli ke chohang chorek avarsai keklem lo lasi. Oh, lalo, nanglitum video sitame thekponlonglo, lasi ketheklong pen sitame, mek ribuk rup lapen ningduk meme, lasi neli labangso kachiningri abangke kethe keding MAC, MP, MLA, CEM, Doctor Tuliram Ronghang aphan sitame neli ahin pen chiningrilo, lasi labangso neli lam kaningje pen jongsi ardi pi pen lapen, social media along pen thekponlong pen labangso a-video share pen jongsi labangso a-video kethe keding atum along pen le pen jongsi ningduk ba kerapdunji aning hang do pote labangso, neli labangso video along address amen kadokave arong amen sitame neli thanponlo, lasi, YouTuber angbong pen, inut ning kachingsamnei mate neli ning kachethenei lapen alangli, keduk kelak atum aphan kerapver abangphu, neli ahin pen, YouTuber angbong pen ke, alangli ta inutlo, abor lang ni, alangliphan sitame neli ahin pen, suri suri, kachoro abang pajir-iklo, alangli penang an ili Karbi Anglong angkang keduk kelak arat atum aphan alangli penang an akerap pi, lasi lason thakthaksi non neli labangso video kabonai halaso arleng hai aphan sitame alangli rap asonte, alangli pen rap asonte alangli sitame asap avarsai abangke longponji pusi neli ning pen, ningje thelo labang. Lasi labangso video akehai aborlangni YouTuber angbong pen labangso video theklong pen alangli nanghumripo asonte neli ahin pen sitame ning kingsampik, lasi YouTuber angbong pen ke alangliphan sitame neli ning kachingsam thedung binong, lasi alangli lapuson achoklem thek apot non ephrang sitame ilitum Karbi Anglong angkang keduk kelak arat atum aphan kerap kipi kapajir thekji aphansi neli ahin pen sitame kachoro suri suri kachoro pajir-iklo. Lason thakthak si non ephrang sitame alangli klemponbompo pusi ningje thelo. Lasi pini video abangke la-ansi kangtonlo. Si neli channel alongsi subscribe kelang pote subscribe dun-ik tha, te non ephrang sitame kelang longver aphan. Lasi pini video abangke labangso alam aputhaksi chethan damlo. Lasi keplang kephi mate kethe keding EM, CEM, MLA, MAC alanglitum aphansi ningje thelo labangso arleng hai aphan kerap aphan, lasi aborlangni aphan sitame choningri-iklo. Lasi pini video abang la-ansi kangtonlo, dome thakme, kardom.